Agent 5 Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Isagot mi ti umanapasat, ti makalawas, aserye tayo itaalawas, iti drama tayo anapaulwan. Agent 5 Napintas dito ang lugar. Nagkaumayak din dito. Taga dito'y tinagpalin akasingutan agayam ko ini. Idagad adalak pa ilahay. Kat inkoyog nagditi lugar ta. Panag ko nagkat dito'y atalaga. Di pan nakasentro dito ang barangay. Ato din nakaparada tricycle. Pan nakaplaza da nga ta dito yan. Day taman kayam di barangay hon. Saan gaya man na mabanog amang sa politika unahan na sa pulag iti dito lugar. Agdamagag dita babae nagkapulita. Miss? Ha? Miss, ada ka di dita barangay hall, ti punong barangay dito eh? Hindi kapitan? Wan, miss. Wan, ti kapitan dito barangay. Adda. Saan ako na, miss? Asawak ti kapitan. Sorry. Kasla balasan kayo ngamin, iti panagkita. Mapan kalata ditan, Adda dita ti asawak. Agyaman, ha? Makaragsak ti kadda dagiti kayat dati umay makipagili dito eh. Langro na lang araw na dito barangay mi ti mapili da pagsapulan iti permanente paginan. Nakita ngamin anapintas dito ayan nyo, Kap. Talaga nabintas nito eh. Siguro sana makadanon tilugan dito eh. Nasulinagkat nga ron. Yan, gapo iti kinanap tayo panglakayan dito eh. Kaniti kooperasyon. Kan itutulong na iti mismo alumugar. Nadaras, nagprogreso. Kastagayam, Kap. Ala, tapnusan ka na marigata namang sapol iti bagbagam. Kuyugan ka ni tayan ti mailaklako a house and lot. Nagsayatan no kasta, Kap. Agyaman akman eh. Ay na, maragsa ka na, tadamot laangan agnaad iti dayto apalay, nga uray no apagbiit lang. Talaga makipagnaedak dito yan ayan nyo. Ngam, jak may baga, no kasano ti kabayag. No, magusto makatgatangamon ako na. May mayat manan. Talaga kasta ti planok nan ha. No pe kasta, ipakita yung latta kadagiti mayat agumatang. Madadaanak asumapol iti umagkarak no bilang. Saan? Aging ga iti adda ka dito eh. Jak ipakita iti asino man nga agsapsapol iti gatangan na apalay. Sa bagay, imbaga kiti kapitan ti barangay agumatangak. Iso ati amuda, katangak na ito yan. Man nakaawat akbaro. Hinapod nuna, at daging matang di takarupam. Mas daawak, tadi dapay mat nagsubli. Padaldalusan dalang. Anya? Baknang dayja babae. Iso ati ammo, kat ginatang nala pagbakasyonan, no kayat na tilumang ab iti presko nga angin. Taga Manila dayjay. Isumot lagayam ha? Awon gayam, nanaundang ko namlatan kanyak baro. Ne, adan ni Ilyo nga anak ko. Umay ka, yamam mo ka kankwanan. Maragsakan ang makamam mo kan ka, kapsat. Leonardo ko namlatan kanyak. Wino, Nardo. Dayta ti pirngas ko. Anyamot nga iti gagarayo dito'y lugar may. Nasulinat dito'y sir. Ay, Leonardo. Kaya't mas daaw kami no kasta nga addam mayat nga umay makipagnaid. Gaputa, solo flight hak. Agmay may sak, ti kahit kasawen. Makapanak iti amin na kayat ko apapanan. Awan saw-sawer ko. Awan matkid di Angam talaga ka di nga awan pamilyam? Nasaam alagi pan tinapalabas. Saan na baling nga rodan? Nanumulat ti pagsapulan mi ditoy.
panagtalon ti pagsapulak iti agpapay iti pamilyak. Nimot nanang ko, umdason nga agpaiken kwa na ti maganansya na kadag iti ilaklako na balay. Lote, wenno, urean niya nga likaman. By inselmet ti pamatpataudan na iti agpaiken kwa na. No kasta, kumatang iti balay, sana ilako? Wen, balay, lote, appliances, kan ure alahas. Sana maawanan iti kwarta ni nanang ko. Tauray addan edad na, kat nalaing agsapol iti kwarta. Napintas ti kasta. Kagayiman na launay ni Nana Dinang, katugangan ni Kapitan dito'y barangay mi. Agpata da iti pagsapulan? Ay, nalalaing mamot nga agsapol iti kwarta day jay. Adda paglakwan na iti alahas di taile. Isumat lagayam. Ngam jay manugang na kapitan mi ditoy, ti talaga nga adda kabalan na iti biyag. Sigo din abaknang. Owen. Nakita kiti lang nga jay kapitan nyo. Kat madlaw nga adda kabalan na iti biyag. Ado ti alahas na. Kat madlaw ana babalor dagi jay. Wen, baknang tinagtaudan na a pamilya. Kasta ti naamuan dananang. Kaisuda ti agkakabaddungalan kada Nana Dinang. Anya't kinatao niya agpangpanggap magumatang iti laklako mabalay undang. Nasingpot dayjay, nadayaw ang makisarsarita. Anyat gagara na. Anyat gapuna kayat natigumatang iti balay. Kat nagsulinak ditoy. Kaya't nakano dito'y tanapresko ti makmakan. Kang runaan ti klima. Sa bagay, pumadon ti umay ditoy tabaki dati kinapintas na. Kat dakal apagyamanan mi ti kaaddamet ang nagdapat ditoy. Gapukan ka, napapintas meten ti pagtataodan ti danom nga inuman. Saanen akas idi nga ubuglatan. Adi mi amo no anya arugit ti maipispisok iti naaramid adakkel apupon. Una, nakatiwangwang mitlatay din ti naramid yu abubon na pagtataodan ti mainumadanom. Agyamyaman kami alumukar. Manmanutikas ka nga aggastos iti bukod na akorta. Tapno mapasaya at laeng ti lugar. Pinapintas ko ti lugar yo. Lugar tayo ko na kuma. Pinapintas ko to'y lugar tayo, siyempre, makipagyanak matan dito'y. Kitagyaman na, siyak ti binutusan nyo ang kapitan dito'y, iti naminduan at termino. Gaputa awan mga bakken ka iti kinaimbag. Manmano at talaga ti kasken ka, amado. Elena, Apay nanang. kita day ta umay ditoy. Ay, daytay gumatang iti ilaklako ni Nana undang abalay dayta. Gumata nga ta iti alahas. Siguro. Nimbag nga orasyo. At dagayam paglakwan nyo itaras dito eh. When? Isulaang mat ti pagsapulak, Pagsapulan mi iti anak ko. Ikat anya ngay. Gatanga matalaga, jay lako abalay? Wen, nakasaritak taglaklako. Nasaya at atao ni Mari Undang. Nalaka akasarsarita. Wen niya rod. Anyang mat tinangayatam iti lugar mi. May salaeng. Anya? Naulimat. Napintas sa paginanaan. Pagpalabasan iti samsamoyan. Kasla, adda kayat mo nga iliwliwag, Wen, kasalakastan. Napintas to'y negosyo yo, Dakkel ti maganan siya, iti panaglagoy talahas. Basit laang. Siyempre, saan mo't akas la ijay syudad nga ado ti agar-aramat iti alahas. Basit ti customer dito Sa bagay, ngam, depende siguro iti lakong. Wen mo't kiti, Kaduan na arilo tinataray dito Ken dagita in-ride unko alakok a cellphone. Wen, dagita lakit di cellphone ti nadaras nga ilako ita. Agpay so dayta. Iso apang panunutak a cellphone latan ti ilako. Ngam agbati a display dagita alahas.
Oh, naisalsaluminan sa data display nga dayti suli. Ah, dayta? Saan aparala ko dayta? Display laang. Apay ngay? Pinai-display laang mati asawak dita. Adan sa sentimental value na. Ah, antigo mat nga minan tilangan Talagang antigo. Kunak na idulin na laangan. Ngam kay-kayat na kano abuy-buyaan. At siguro malagip na ang makaparagsakan ko anaan no kasta abuy-buyaan na. Kasta ka di? Ay na, ti ko ramkit di Elena, ang mga noalas, dadiin mo na nga asawa na, akas itiin bagbaganakin ka. Pakalaglagipan na nga taday ta. Ha? Ala ni nanang, tila ipalpalagip na. Alawan, kaslawanin ti imbagak. Ne, ang mga nugumatang ka iti alahas barog, adan napili mo. Kwa. Gumatang akman iti kamera. Uray dayta kalakaanan na brand. Mapasubo ka gumatang. Namsa na balin. Dayta man na brand. Napintas nga ta dayta? Mabit lang ta irwar ko dito iskaparate. Kita ang pahinga umuna. May, at takamit gaya may nardo. Wen, nagkapuak dita ili. Asidig lagayam dito iti ili. Mapagpag na. Kayat mo tinagnag na Adamot ti owner jeep mo. Narigat ti kanayon ang nakalugan. Tawan ti exercise. Sa bagay. Nakadano na kiti paglakwan iti alahas. Ken kamera. Iso agim matangak. Di pwesto da Elena. Wen, awan plano ka gumatang itay. Ngam, napanunot ko ang napintas no adda kamera. Retratwork dagiti napipintas abuya dito. Wen ado ti umay dito nga agal-ala ka dagiti napipintas abuya. Makaayo apag na edan dito ayan nyo. Sa panagkunak ket agbayagak dito. Siguradbog ti amin. Kitaek ti lang ti tao sa pulat. Anabayagan aliba sa balon. Cellphone lang to igam ko. Ngam, adda amin hindi ti files ko. Sigun itinauding instruction ti official ko. Dandanin mapukaw iti listaan da ang most wanted. Gapo iti kabayagnan. Pag-aropan daan na tayo da jay. Takasla nagpukaw nga sok. Ngam, bilibak king ni General. Saan ka no amabalin ama ikupin latan ti listaan ti may sa pugante? Nagrurutap ti kaso na. Daytoy. Damot lang nga daytoy apugante. Bali 20 atawon tinapalabas. Manipod na ala daytoy aladawan na. Isu nga agarup 50 anyos itan dayjay. Wen nga sursurok pay. Narigat daytoy misyon ko ita. Tawon ti binilang ti akusado. Sakbay ama ipamaysa ama anop. Dakkel laki di tinagbaliwan tilanga dayjayan no si bipiyagpay. Ngem ikagumaka sa pulan. Oray sa dino pa'y ti pagkadanunak. Dakkel akarit kanyak na ito'y ita. Labasan ka pa'y, Nardo. Ne, papanamilyong. Agsubli ako ni Ije Bantay. Bantay? Adda bambantayak analawa adaga ijay. Kukuha tinigusyanti nga amaw. No kasta, agigyan kay jay? Wen. Sige, Nardo. Sige, agan ang nagkakabsat. Nalawa adaga ka no, ti bambantayan na. Kukuha ti amo na. Sino nga tati amo na?
Amo na nga agpaiso dayjay. Ngem di na pa'y ambot irupa na. Anya? Amo na? Di na amo tirupa na? Agsarsarita dalaang babaan ti cellphone nga impatulod na kini Ilyong. Kasanumot anagam-am mo kan tinalag na ni Ilyong akatalag no di damot nagkita kan nagsarita iti personal. Tinalag na latan Sa bagay, Nalawa a plantasyon ti bambantayan ni Ilyong. Iso adandani pa'y di umay dito'y patad. kayat ko ti makadanon ijay. Kasta, alabay ambarok. Uray ket agbayag kamot dito'y. Kan amangan no taga dito'y kantumot at talagan. Ibagak to kin ni Ilyong ta ikuyog na ka. Di mo laglagi daw, Nardo. Kahit kula mamuan, noon niya matikinayat mo dito yung lugar niyo. Kas naibagakon kada kayo, Kapitan. Agmay may saak ngagbibiyag. Ket sapsapulag ti lugar anatal na. Ket mabarin niya ison ti pag naidak iti mabayag. Ket dito'y lugar yo, tinasarakak. Siyempre, kas may sa kapitan, wano amada ito yung barangay. Rebeng kong amuan, wano kam amo na kita agnay iti masakupat. Amo mat siguro, tigat wasawan. Wen, mawatak deta, Kapitan. Oh, dito ti NBI clearance ko. Pamanagnek, ngawan da ka sa pagkasarsarita ako no records ko. So nabalen, idulin mo latan na ita. Diyo alaen nga i-file iti record yo? Saanan? Pagsarsarita tamutan. Wan mo't kit di Gagakailangan ko nakmanan. Rubang ko agitaan, no? Sino na gitagnaan, iti masakupat. Ada nagsardeng atrak ni tabatog ti balay da ilyaw. Nanang! Kay ipaw isyaw! Yagyaw! Wan, mabiit lang! Minat ilyong ti dimsag. Agibiyay da nga tayo ti. Anya nga tati ibiyay da? Nimbagarabi, Milyong! Oh, kapay matlagam, nakaturog na daw. Saan pa Anya da tayo biyahe yo? Kwa, nagduduma prutas. I-deliver mi jay syudad. Kasta? Produkto jay bambantayak adaga. Progreso nga rod at talaga dito Ado ti prutas. Iso ti kang runa na mapapit ijay bantay. Nasayat nga rod O sige, mapan kamin. Sige. Kasla agduadwa ni Ilyong itim pagana alinaon ti trak. Kasla kayat nakaliklikan. Mapandan. Ni nanaundang ti masidag kanya. Apay nanaundang? Dardo. Oh, apay nana. Amo ka mas daaw ka, no apay akasla di nakakayat akasarita ni Ilyong. Iso nga umay ka, taada ibagakin ka. Anya ti bagayo? Agtalagakin ka baro. Tamarik na kat saan ka adakas a tao. Iso nga ibagakin ka ti problema iti anak ko. Adda problema yo kin Ilyong? Adda, nadagsan a problema. Kat sika ti pangibagaak, tabareng matulungan na. Anya ti problema, ti ina ti agnagan, iti ilyo. Anya mo ti misyon ni Agent 540, iti nakadanunan na lugar. Gagayam di uliwan na denggan, ti tuloy ti serye tayo itaalawas, iti drama tayo anapaulwan. Agent 540, insurat para iti radyo, nila iti Astudillo Aquino, ken iti direksyon ni Mary Jane Castro. Technical ken musical scoring, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540,
ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.